Inggih. Kaping pertama, titiang aturang suksma antuk galah sané sampun kapicayang ring sikian titiang. Sadurungnyané ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Hyang Parama Kawi, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Lugrayang titiang jagi matur kidik, ngicénin evaluasi riantukan titiang kajudi dados juri utawi panuréksa wimbakara nyurat aksara Bali ring Bulan Bahasa ping enem warsa 2024 ring Désa Mekar Buana. Yang pertama, majeng ring Bapak Perbekel sané banget wangiang titiang, para manggala sareng sami sané wangiang titiang, semeton titiang sareng sami, angga penyuluh basa Bali Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sané wangiang titiang, taler pamilet wimbakara sareng sami sané tresna sihin titiang. Gargita manah titiang riantukan pamekasnyané Bapak Perbekel taler pemerintah Désa Mekar Buana sampun melibatkan titiang ring penyuluh basa Bali Dinas Kebudayaan Provinsi Bali saking pembinaan sané sampun pamargi minggu sané sampun lintang ngantos mangkin ring wimbakara. Taler apresiasi titiang majeng ring angga prawartaka, pamekasnyané manggala prawartaka Pak Nyoman Midun niki sampun napi wastané ngaryanang acara puniki antuk suasana sané meriah. Taler pamilet sareng sami saking pembinaan sampun ngamiletin pembinaan wimbakara puniki antuk semangat nika ngawinang gargita manah titiang. Sané mangkin titiang jagi ngicénin utawi ngaturang evaluasi kidik mangda wénten sepat siku-siku majeng ring pamekasnyané alit-alit sané nyarengin nyurat aksara lipet pradé dados duta saking soang-soang désa adat ring Bulan Bahasa warsa sané jagi rauh. Kapertama, indik komposisi wangun tetuek lan kekuub nika sami raris sampun becik. Apresiasi taler majeng ring pembina druéné, semeton titiang ring penyuluh basa Bali Kecamatan Abiansemal. Tepuk tangan, nggih. Titiang ring angga juri méweh antuk nentuang juara niki riantukan sami sampun becik-becik sesuratan alit-alité. Nénten pocol niki alit-alit sareng sami pinaka duta saking soang-soang désa adat. Sakéwala wénten akidik niki bekel saking titiang. Yang pertama niki, ritatkala nyurat lengkara. Nah, riantukan niki soalnyané inggih punika naskah satua. Ritatkala nyurat murdan satua patut madaging pamada. Raris ring nyurat lengkara kapertama, taler madaging pamada. Gitu nggih. Wénten sané sampun madaging pamada, riantuk sakéwala wénten sané durung. Nggih. Anti, panten. Iya, pamada. Taler sané akéh wau lali nyurat e, suara e sareng e. Nika akéh sané lali nika nggih. Mangkin taken titiang alit-alit sareng sami sané nyarengin nyurat aksara wau, yéning nyurat suara e, panganggé suara napi? Pamilet sareng sami. Napi? Sira sané miletin wau? Coba kita naikkan tangannya. Yéning nyurat aksara Oh, nika nganggé, tapi nganggé suara empat nggih. Jadi malih, nika akéh sané iwang. Sakadi nyurat kruna tekén. Nika kasurat teken. Nggih. Raris nyurat malajahang. Nah, ring aksara ma nika nénten madaging pepet, riantukan ring sesuratan Latinnyané nika wantah wénten pangater ma. Raris wénten ring wangun aksara, nggih, yéning sida antuk nyurat sakadi suku, taléng, bisah miwah andeg-andeg nika sampunang ring ungkurnyané nglintangin baris kolom sané paling betén ring kolom punika nggih. Nénten dados ukurannya satu setengah garis, wénten satu kolom nika sakadi nyurat suku, usahakan ampun lewat garis sané betén. Nggih, riantukan alit-alit jagi nyurat wénten panganggé sané genahnyané ring napi misalnya duur aksara. Manten kantos matumpuk nika saru dadosné kénten aksaranyané kawacén. Raris wénten kruna agama. Nggih. Nika boya ja nganggén a muré astra. Agama nika masuk ring kruna pasang pageh. Agama nika patut nganggén aksara akara. Nggih. Yadiastun ké wénten patut magantungan a nika, ampun nganggén gantungan, adeg-adegé dumun kruna sané kasurat dumunan, wau kasurat malih akara. Wénten taler sané nyurat akara magantung nika, énten dados nggih. Riantukan pasang pagehnyané akara nyané ring kolom garis ané duur punika. Garis kaping empat niki nyurat kruna truna lan krana. Nah, nika wénten ra ring manut aksara na. Nika patut surat anggén napi? Énten sané uning niki alit-alit té. Na punika? Nggih. Nggih, patut. Na rambat. Nika akéh wau nyurat antuk na muré astra. Nika kesalahan yang sangat fatal. Nggih. Jangan ugi prasida kawewehin malih. Nggih. Nggih, punika manten saking titiang indik Jayanti, maliwat jagi kasobiahang olih pangenter acara duéné. Suksma antuk galah sané pacang sekian titiang, puputang titiang, titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, majeng ring angga tim juri wimbakara wacén lontar, durusang titiang mangda sida ngicén pawarah-warah. Sama.